sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Kumusta kayon? Sapay lakuma taadda kayo iti nasaya at akasasaad kabayatan tingkay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Selma. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo kastamatan kadagiti padak anaayat adumdum nga kadagiti drama nga ingkaipat patangatang iti inaldaw. Tinak istoryaan ita ket may papan iti bugbugtong wenno agmay maysa nga anak mi nga agasawa. Nasingpet ti anak mi, saan laeng adayta, nataarpay, iso na laeng taaddamet dagiti ugali na ajak kanunungan. Ngamkas maysa nga ina, ipapaay ko laeng met ti ammok apagragsakan ti anak ko, banag apagapapaan mi met nga agasawa. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Auntie Susan! Auntie Susan! Mabit laeng, ubaya ko. Darasin niyo, auntie! Apay ka di Brian. Nasaganam ka din nagiti usarak ngagmotor? Wen barok, naisaganak aminan. Nasayat mat nga no kasta. Pakilabam tumot ka nagiti badok. Kita am tulaptan iti laundry basket iti silid ko. Wen barok, di ka agdanak, tasya akong ti makaambaw. Tay balon kan danom ko ngay. Inkargam ka din iti bagpak ko? Wen, ingkargak aminan nga usaram iti bagpak mo, barok. Okay. Sige, tamapan ako. Pakibagam tulangan kada mamakin papaarimuara, auntie. Sige barok, agan anad ka iti panagmotor mo, wen. Auntie. Sige, inakon. Good morning, mama. Good morning to, iho. Narabyan kan sa manan anagawid iti rabi. Wen, mama. Impan mi ngamin iti shop ti motor ni Jason. Mama. Aday ba ka, iho? Anda ko makidawag ka na kayo. Anya mananday ta, Brian. Iswap ko kumati motor ko iti mas modelo kan napigpig sa ti makina na. Iso na lang ta kurang ti kwartak. Amang ano mabalin nyo anayunan, mama? Mano, ti kasapulam. 30,000, mama. 30,000 ko na. Wan, mama. Di mat kasuksukat mo laang iti motor mo, hindi na panabulan. Mama, investment ko daytoy. Kan may sa, adayo anatal-talgidak iti dayjay a motor. Ngamin, kondisyon ti preno na kan barbaro. Ang Brian. Please, mama. Anak, kanum aya asursurwan ti agtrabaho para kadagiti kasapulam. Laglagi pam kumaasaan nga agnanayon kat adda kami kin ni papam. Mama, ubingak pa iti tawen ko at 27. Iso nga enjoyak pa imot ati kinabarok. Kan may sa, agmay sa aklang mat nga anak yo. Anwan nyo nga iti ado akwar tayo, no sana para kanyak. Brian. Alan, ikandakon mama, please. Sige. Angam ne. Maudin da ito ya? Yes! Thank you, mama. The best ka talaga. Pagda ako, Selma. Nasaya at ba't tasimangpot ka ni Edward? Nangan ka kadiin. Tano saan pa idasar kon ti pangrabyam. Madam naman to, nabsugak pa Brian, sabino tayan na. Remuar mo titay, adda ka numapanda kitaan a motor. Motor manen? Sabino kay manen tinangalan na iti kwartana? Ha? Di mo ibaga nga... Basit lang matatulong day chay para iti anak ta, Edward. Basit ko nam? Nukas
Talaga nga inikamanin jay anak mo. Basit lang matagatad day jay. Mano, tinted mo. Ay kwa, basit lang nga rod. Inayon na lang kano iti iswap na a motor na. Anya ka diesel ma. Aginggat kano, apang panuynoyam ti anak mo, ha? Edward. Amin matlakit dinakidawan na ited mo. Edward, anak ta ni Brian. Agmay-may sa nga anak ta. Numabalbalin, jak kayat amarik na nga agkurkurang takankwana. Sana pa nagkurang ti mangisuro ken kuana kadag iti responsibilidad. Ay, Edward. Gapo iti kasta nga raramidam. Awanan ti sabali nga ammo ti anak ta, no di ti makibarkada, agbabae, ken agiswap iti motor. Di na ammo ti aglaba, di na ammo ti agluto. Kangaronan iti amin, di na ammo ti agsapol iti bukod na akwarta. Edward, ubing pa iti anak ta. Ubi nga sasawamat, kat no 27 nan, lakayan na jay. Lakayan ni Brian, Selma. No dadaka sa mapasamak ken kuana, awan sabali nga kimpasol, no sana sika. Anya, ne, kasano kumasyak, kat ipapay ko laang matipagragsakan ti anak ta. Wen arta kun konsintyemet ngamin ti madi nga aramid na. Apay ngay asyak ti pabasulam. Kas may sangay na, aramidak laang mati amok apagsayaatan ti anak ta. Ti agbalin anaganak, saan lang nga pasig a kinasayaat. Lumaminsan, rumbeng lang met nga agbalin tayo nga istrikto. Ti pagbutbut nga klang, ang mga nudumteng to ti aldaw asaan lang na kwarta ti kidawan na atulong, no di kat dakdak kalaparikot. Edward. Lumabalbalin, jak kayat adumteng to ti aldaw nga agbabawi ta, ngam naladaw ton ti amin. Auntie Susan? Auntie? Anya mo tin? Awan mo't niyan ti Susan dito kusina. Sa tino at tinapananaya. Sa pa'y mabisina kon. Mama! Sa dino tayan niyan ti Susan? Awan ni Auntie Masusan, iho, nakalive, nagawid ije probinsya. Masakit ka nung amin ti anak na. Kat asino ngayon ti agluto? Asino kumapay ngay? Siga! Ha? Ang jak amo ti agluto, papa. Ay kat sorsurwem Laklakayan kan ngam ultimo agluto iti kanam, di mo pa'y amaw. Husto day tan, Edward. Di mo nung tan ti anak ta. Brian, iho, anya ti kayat mo asidaan, ibagam ta ilutuan ka. Selma! Husto, Edward, di ka nagsaupay. Ala, umuna ka na mapaniti silenta. Sana bale, sumaruno akadagos, apaman ang mailutuak ni Brian. Mama, Papa, ni Nancy, girlfriend ko. Naimbag arabi iyo, ma'am. Sir. Kastamot kan ka, iha? Mala, agtugaw kayo ta mangururayan tayo ti merienda ngayon paisaganak ka ni Susan. Mama, Papa, manipo dita. Dito yan balay ngagnag ni Nancy. Ha? Ha? Ano ti kayat mo asawan, Brian? Masikog nga minan ni Nancy, Mama, Papa. Ha? Anya. Siyak ti ama. Isarong bang langarod at akberak ti sikog ni Nancy. Na ito'y kanit ti bunga ti panakibarbar ka na kin panagbot motor mo. Edward, pangasim. Di mo kumamot ungtan ti anak mo iti sangwanan ti nobya na. Nakababain. Oh, Mama, Papa, ay ayatek ni Nancy. Kayat ko ngay kalaysa. Pangasayo, tapalubusan da kami nga agasawa ka ni Nancy. Ay ayaten ko nam? Apay ti ko nam, umdas ayat ti ayat laeng. Tapno mabiyag mo ti pamilyam. Agpanunot ka man na naimbag si ka, Brian.
Anya nga itaramiden ta, Edward. Inyawid mata ni Brian dito'y balay tinobyan na. Sapay masikog matan. Ay, katanya pa'y ngay. Aramidin tayo ano niya tirumbay. Ha? Ne, anya ti kayat mo asawan, Edward. Naskan lang nga pagkasarin tayo da Brian kan Nancy. Sigurado ka? Katuan, nakababain mo't ano sa natakdaran ti anak tati naramid na. Anyalangan nga iti ibaga na iti makaam-am mo ka na ta, no bilang tadi na ikasar ni Nancy. Oh, sabagay. Kasano? Dumanon tayo nga rutan? Wala. Wala saan. Paayabam langan na iti dadakkel ni Nancy. Tadito'y tayon balay nga agsasalita. Iti kasta, matulag tayo mo't tantibulan kan petsa ti panagkalay sana. Hello, Nancy. Hello, Brian. Sa dino ti ayan mo? Adak di ti balay. Apay ka di? Nasaya at mat nga rod no adda ka di ta balay. Paawidak matan, manipod iti trabaho. Sige, urayan kan di ti balay. Wan, ayuwan gayam. Pakibagaman kin ni Auntie Susan, tamang isagana iti uray anya merienda. Mabisina kamin unay. Awan niyan ti Susan. Remorda ka ni Mama. Napanda na grocery. O, di si Kanti ang luto, Brian. Anya? Si Kanti ang luto ko na. Ay, kwa, no kayat mo, sukunan ka lang, tamapantamangan ni Jerwar. Saanan, nakataksi akon. Di tatan amangan tapno saan ta nga aggastos. Ha? Basta, agluto ka, tani. Talaga ang mabisina kon. Sige, bye. Ha? Nancy? Eh, naglokon. Inidip na mo itong cellphone na. Ay, anyamot tan. Sapa jak amo ti agluto. Mabihiton tayo pare. Oops! Oh! Sige, di ka kamkamali. Sapay pang next rank na ito yan. Oh! Ayun! Ayos! Champion! Hoy, Brian, tulungan naman dito'y punan. Win! 5 minutes. Last game na ito yan. Promise. Oops! Ayun! Ayun! Oh! Ayos! Champion! Brian! Brian! Anya, aya! Itay ka pa, apok ka. Apa, aya? Kita ang man pinamayang kadagiti badok. Kita mo, Ha? Nagbalin mo ten aping dagiti puraw abadok. Anya nga iti inararamid mo kadagitoy. Kwa? Diyak mo ah. Inkabil ko lang mo iti washing machine. Tapno, maminsan tilabana. Ay, unay kan. Di mo't namin ano nga imbagakan ka. Asaan mo apaglalaukan dagiti puraw kan di kolor. Diyak mo't amo. Kan may sa, di mo mo't ngamin imbaga. Ay na, common sense mo ten, Brian. Kita ang man, nadadaalan dagiti badok. Uray kumamot no saan adag ito'y branded abadok. Ay na, unay kan ay Brian. O, di kumatang kay Tibaro. Dahil talaga ya. Ha? Gumatang iti baro ko nam? Awan to pa'y trabahom. Ha? No talaga kamit lang. Sige, mangted ka iti igatang ko iti baro abadok. Mangted ka, Brian. Nakit di nakbukawan na. Puro kabarkada, cellphone, online game, motor. Ha? Laglagi pong kumamat nga addan asawam. Kat agbalin kan nga ama iti mabiit. Agbalbaliw kamat kumaan, pangaasim, Brian. Di nakman sermonan, Nancy. Noan niya ti kayat kong aramidan. Iso ti aramidak. Nawatam. Nabambanog akon, Brian. Kastoy matlakit di akanayunan. No nabannog kan, di pumanaw kan. Panawan ako, Nancy. Anya? Pumanaw kan, kunak. Awan bibiyang ko. No kayat mo, di agsinatan. Dahil talang, aya. Nagado di ta babae.
Apay ngagsangsangit ni Nancy Apimanaw. Anya man ang tinaramid mo, iho. Basol na ah. Nagbasitabanag ng pinadakkel na. Para labaan lang isukid din ti pangapapaan na kanyak. Ay, unay kan. Masikog ti asawam, Brian. Marigrigatan lang aruden nga aggunay. Ngam kastapay lang tinaramid mo. Ha? Ay, sorry mama. Jakmat kami nam mo. Kastalakit di mo tinakanayon, iho. Puro di mo ammo, di mo ammo. Daytamatan ti paboritum alinya. Di mo ammo. Mama, Di mo ammo ti agluto, di mo ammo ti aglaba, di mo ammo ti agbudget, di mo ammo ti agsapol iti trabaho. Puro mo lakit din di mo ammo. Ibagam man kanyak no anya ti ammom nga aramidan. ni mamamat. Di da kumamat tagibas ito na kasta ah. Saan ka tagtagibas si taan, iho? Ibagbagak lang ti kinapudno. Mama, Ay, basol ko. Wan, basol ko no apay nga adu ti di mo ammo. ha? Amin na kayat mo, inted ko. Amin na kidawam, impay ko. Amin na bidot mo, kinalubak. Ti amok kat panagayat kan panangipatag tinaramid ko. Ngam saan kayam, ta sinanay ka amang namnama kanya. Mama, Nupod no ngay ayatem ni Nancy. Panagnakam, saan laeng nga iti sao, no dikat iti aramid. Manipod ita, saan kan akonsintyan, saan kan atulungan, no adda dumteng aparikot mo, makaammo kamutten amang sulbar. apa yan, Selma? Itay kapaya balikin na balikin. Tiyak nga ron makaturog, Edward. Sa apay man, Nagadu ti pampanunutak. may papankali ka ni Brian? Juan, itakla ang ama amiris. Ti amok, no ipaay ko amin nakidawin ti anak ta. Agbalin anaragsak ti biyag na. Saan gayam? Tadyak meten napupuutan akabayatan nga ipapaay ko ti amin nakiddaw na. Isursurok met daytoy nga agbalin analupoy. May salang ti kayat asawan na ita, Selma. Saan ka dakas nga ina? Juan, ngam saan nga umno ti wagas ti panang padakkel ko iti anak ta, Edward. Itakla ang ama amiris dagiti imbagbagam iti kanyak. At ipanagayat kas naganak, kat saan laeng apasig a kinasayaat. Nasken laeng met nga istriktuan, tapno makorektar dagiti bindot na. Inaramid mo lang mat ti ammom apagsayaatan ti anak ta. Ket aging ka ita, araramidin pa lang ti pare ti pagsayaatan na. Edward, Patyek asan pa'y analadaw ti amin, Selma. Tirong may nga ramidin ta ita. Baybayan ta pa'y lang ni Brian. Ngamket di, ada talang iti malikodan na nakasuporta ken mangpalagip ken kuana. Amok, ang makaamiris tumatlang ti anak ta. Ket masursuro ng tumatlang ti tumakdar. Mamain ka nagtibukod na asaka. Aklonak nga inispoiled ko ti anak ko. Banag a pagbababawyak ita. Ngamin awan ti ammo na a trabaho. Saan laang nga dayta? Awan pa'y nalpas na. Ngamin simmadot metten anagadal ket di na intorpos ti kursona. Idinagpas ngay ni Nancy, nakitak ti kinaragsak ni Brian a nakakita iti anak da. Ket ita, agtrab-trabaho daytoy iti maysa a call center. Adayo akurang ti matmat gadan na. Ngem at least, makitak met nga oray kaskasano ket adda metten nagbaliwan ti anak mi.
Kas may nga ina, jaklat tamat maliklikan ti mangted kadakwada, nang runa dagiti kasapulan ti apu kumi. Aging galangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Selma. Ken ka pagayam Selma, to'y pakasaritaan ti biyag mo nga ing kaimbinglay ket mangipalagip nang runa kadagitiin na ti pagtaengan at ipudpudno a panagayat ken panangipateg ti maysa nga ina iti anak na ket saan at ipanangkonsinti kadagiti biddot nga aramiden da no di ket babaen iti panangisuro iti responsibilidad ti maysa nga anak at umakder babaen kadagiti bukod na asaka. Alakastan pagayam Selma, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iting kay panagdangag.